Bertemu lagi AG31 mukbang yang nasi goreng, tahu dan kerupuk. Ini apa namanya? Kerupuk. Iya kerupuk. Timun. Aku tidak suka timun ya guys. Jadinya buat kamu aja. Makan. Rai. Enak loh. Kan olis kada enak. Makan bak-bak. Aku mau hitungin duit ya. Duitnya banyak. Ada duit habang, duit merah. Maaf saya bahasa Banjar ya guys. Tidak bisa bahasa Indonesia. Maaf saya orang Banjar alias Martapura Lama. Jalan aku tinggal. Jangan disekuti dulu ya guys. Aku adalah orang miskin. Jangan ketawa. Tahu katailah. Ada? Mau habis guys. Ayo. Aduh. Kenyang. Aku baru tahu. Mau gak? Mau gak? Bye. Jangan lupa like aku ya. Kalau gak like aku ada pocong. Bye.